Thumbelina by Hans Christian Andersen. There was once a tiny little girl. Ada seorang anak perempuan yang sangat kecil. She was sweet and pretty and no taller than your thumb. Dia sangatlah manis dan cantik, dan dia tidak lebih tinggi dari ibu jari tangan. So, Thumbelina was her given name. Jadi, Thumbelina adalah nama yang diberikannya. A nicely varnished walnut shell made a bed for her. Cangkang kenari yang divarnis dengan baik menjadi tempat tidur untuknya. With a violet petal mattress and a rose leaf coverlet. Dengan kasur kelopak ungu dan selimut daun mawar. That was where she slept at night. Disitulah dia tidur di malam hari. But in the daytime she played about in a small disc garden. Tetapi pada siang hari dia bermain-main di sebuah taman piring kecil. Where she rowed her tulip petal boat from side to side of a tiny flower-wreathed lake, di mana dia mendayung perahu kelopak tulipnya dari sisi ke sisi danau kecil yang dilingkari bunga. One night, as she lay in her pretty bed, a great ugly toad came hopping in through the open window and jumped straight to the table where Thumbelina was laying asleep. Suatu malam, saat dia berbaring di tempat tidurnya yang cantik, seekor kodok besar yang jelek masuk melalui jendela yang terbuka dan langsung melompat ke meja tempat Thumbelina sedang berbaring tidur. She won't make just a wife for my son, thought the toad. Dia hanya akan menjadi istri untuk anakku, pikir si katak. So she snatched up Thumbelina, walnut shell and all, and hopped off with her back to the garden. Lalu dia menyambar Thumbelina dan kulit kenari dan semuanya, dan melompat dengan punggungnya ke arah taman. There, in the muddy bank of White Brook, the toad made her home with her ugly son. Di sana, di tepi sungai yang lebar dan berlumpur, kata itu pulang bersama putranya yang jelek. Now, while she decorated a room in their house with rushes and a leaf for her daughter-in-law, sekarang, ketika dia mendekorasi kamar di rumah mereka dengan bunga dan daun untuk menantu perempuannya itu, the mother toad left Thumbelina in her walnut shell bed on a water lily left floating on the brook. Ibu kata meninggalkan Thumbelina di ranjang kulit kenarinya di atas daun teratai yang mengapung di sungai. Di pagi hari, ketika si kecil malang itu bangun dan melihat di mana dia berada, dia menangis dengan sangat pedih. For the big green leaf had water all around it, so she could not possibly escape. Untuk daun hijau besar memiliki air di sekelilingnya, jadi dia tidak mungkin melarikan diri. Little fishes swimming in the water below heard her crying. Ikan-ikan kecil yang berenang di air bawah mendengar Thumbelina menangis. The hawk caught sight of the ugly mother toad and they knew what she had in mind. Mereka telah melihat ibu kodok yang jelek, dan mereka tahu apa yang ada di dalam pikirannya. So they all swarmed around the tough green stalk that had Thumbelina's leaf, and they gnawed it through with their teeth. Jadi, mereka semua menggerumuni batang hijau keras yang menahan daun Thumbelina, dan mereka menggerogotinya dengan gigi mereka. Then the leaf carried Thumbelina far down the brook. Kemudian daun itu membawa Thumbelina jauh ke hulu sungai. At last, her leaf boat stopped against a mossy bank in a strange forest road. Akhirnya, perahu daunnya berhenti di tepian berlumut di dunia hutan yang aneh. She had no way to travel further. Dia tidak punya cara untuk bepergian lebih jauh lagi. So all through that summer, Thumbelina lived quietly alone in that enormous wood. Jadi, sepanjang musim panas, Thumbelina tinggal sendirian di hutan besar itu. From blades of grass, she wove a bed. Dari bilah rumput itu, dia menenun tempat tidurnya. This she hung neatly under a leaf, where she was sheltered from the rain. Ini dia gantung dengan rapi di bawah daun, di mana dia terlindung dari hujan. For food she had honey from the flowers, for drink the money dew on the leaves. Untuk makanan dia minum dari madu dari bunga. Untuk minum
embun pagi dari daun. And so she passed the summer and autumn. Lalu dia melewati musim panen dan musim gugur. Then came winter, the bitter winter. Lalu datanglah musim dingin yang sangat pahit. All the birds flew away, the flowers withered. Semua burung-burung terbang, bunga-bunga layu. The great leaf under which she had leaned shivered to a faded yellow stalk. Daun besar tempat dia berbaring layu dan menjadi kuning dan pudar. As Thumbelina searched for a new shelter, it began to snow. Ketika Thumbelina mencari tempat berlindung baru, salju mulai turun. In every snowflake that fell on her was as if a whole shovelful were thrown on one of us. Dan setiap kepingan salju yang jatuh menimpanya seolah-olah itu adalah seluruh sekop yang dilemparkan ke salah satu dari kami. So delicate and tiny was she. Begitulah halus dan mungilnya. On the fringe of the wood, she came at last to a field mouse's door. Di tepi hutan, dia hanya tiba di pintu tikus. Down below the stubble of a large cornfield, the field mouse had a fine snug house with a whole storeroom full of corn. Di bawah tunggul ladang jagung yang besar, tikus ladang memiliki rumah nyaman yang bagus dan seluruh gudang penuh dengan jagung. You poor little thing, said the kindly field mouse with us when she found Thumbelina shivering at her door. Oh, kamu makhluk kecil yang malang, kata tikus sawah yang baik hati ketika dia menemukan Thumbelina menggigil di depan pintunya. Come into my warm room and have a bite with me. Masuklah ke kamarku yang hangat dan makanlah bersamaku. The mouse took a liking to Thumbelina at once and invited her to stay for winter. Tikus itu langsung menyukai Thumbelina dan memintanya untuk tinggal selama musim dingin. Just so you keep my room tidy and nice and tell me stories, she said. Asal kamu menjaga kamarku tetap rapi dan bagus dan membacakan cerita, katanya. Thumbelina agreed and was comfortable there. Thumbelina setuju dan dia merasa nyaman di sana. In the evenings, the field mouse's neighbor often come to call. Di malam hari, tetangga tikus sawah tersebut sering datang berkunjung. He was a tiresome old mole. Dia adalah tikus tua yang melelahkan. But his house is even snugger than mine, the mouse said. Tetapi rumahnya bahkan lebih nyaman daripada rumahku, kata dia. And he wears such a lovely black velvet coat. Dan dia mengenakan mantel bludru hitam yang begitu indah. If only you could get him for a husband, you'll be well off indeed. Kalau saja kamu bisa mendapatkan dia sebagai seorang suami, kamu pasti akan kaya raya. Thumbelina paid no attention to this. Thumbelina tidak memperhatikan ini. She had no intention of marrying the mole. Dia tidak punya niat untuk menikahi tikus tua tersebut. He was very learned, she agreed, but he couldn't bear sunshine and flowers and said all sort of rude things about them, though he had never seen them. Dia sangat suka belajar. Dia setuju, tapi dia tidak tahan akan sinar matahari dan bunga. Dan dia juga suka mengatakan segala macam hal yang kasar tentang mereka, meskipun dia belum pernah melihat mereka. Now he had dug a long passage from his house to theirs. Sekarang dia telah menggali lorong panjang dari rumahnya ke rumah tikus dan Thumbelina. And there Thumbelina found a bird one day, a swallow, numb with cold and almost dead. Di suatu hari, Thumbelina menemukan seekor burung layang-layang yang mati rasa karena kedinginan dan hampir mati. She wove a fine big blanket of hay and she spread it over the swallow and tucked some cotton wool in at the side. Dia menenun selimut jerami yang besar dan halus dan dia menyebarkannya di atas burung layang-layang itu dan menyelipkan kapas di sisi-sisinya. She brought him water in the petal of a flower and took care of him all winter long. Dia membawakannya air di kelopak bunga dan merawatnya sepanjang musim dingin. When she was not caring for the swallow, Thumbelina spent her time spinning and weaving of
on her treasure with the help of some spider. Ketika dia tidak merawat burung layang-layang, Thumbelina menghabiskan waktunya dengan memintal dan menenun bajunya dengan bantuan beberapa laba-laba. For the tiresome mole had proposed to her, and the mouse decided that they should be married soon. Karena tikus tua yang menyebalkan itu telah melamarnya, dan tikus itu memutuskan bahwa mereka harus segera menikah. Poor Thumbelina, she grew sadder and sadder as the wedding day drew near. Thumbelina yang malang, dia semakin sedih dan sedih saat hari pernikahannya semakin dekat. She would have to say goodbye to the sun and the flowers since the mole did not care for them. Dia harus mengucapkan selamat tinggal pada sinar matahari dan bunga, karena tikus tua itu tidak peduli pada mereka. When spring arrived, bringing her wedding day, and the sun began to warm the earth. Ketika musim semi tiba, mereka membawa hari pernikahannya, dan matahari mulai menghangatkan bumi. Thumbelina opened a hole in the roof of the passage, and the swallow stepped out into the pleasant sunshine. Thumbelina membuka sebuah lubang di atap lorong, dan burung layang-layang itu melangkah keluar menuju sinar matahari yang menyenangkan. She watched him with tears in her eyes. Burung itu memperhatikan Thumbelina dengan air mata di matanya. Come with me, Thumbelina, he begged. Ikutlah denganku, Thumbelina, dia memohon, for he could not bear to have her married to mole and live forever underground. Karena aku tidak tahan jika dia menikah dengan tikus tua itu dan hidup selamanya di bawah tanah. You can sit on my back and we shall fly far away to the warm countries, where it's always summer with lovely flower. Kamu bisa duduk di punggungku dan kita akan terbang jauh ke negara-negara yang hangat, yang selalu ada musim panas dengan bunga-bunga yang indah. Yes, said Thumbelina of a sudden. Ya, kata Thumbelina tiba-tiba. I will come with you. Aku akan datang denganmu. She climbed on the bird's neck, settled her feet on her wing, and tied her shaft firmly to his feather. Dia naik ke punggung burung itu, meletakkan kakinya di sayap burung, dan mengikat-ikat pinggangnya dengan kuat ke bulu-bulu burung tersebut. Then the swallow flew high up into the air, over lakes and forests, high up over the mountains of everlasting snow. Kemudian burung layang-layang tersebut terbang tinggi ke udara, di atas danau dan hutan, tinggi di atas pegunungan dari salju abadi. At last they reached the warm countries, where grapes grew on sunny walls and slopes, and lemons and orange ripened in the groves. Akhirnya mereka tiba di negara-negara yang hangat, di mana anggur tumbuh di dinding dan lereng yang cerah, lemon dan jeruk matang di kebun. The swallow flew on, while the country became more and more beautiful, until at last they came to an ancient palace of shining marble standing among green trees beside a blue lake. Burung layang-layang tersebut terus terbang, mengitari negeri-negeri yang semakin jauh semakin indah, sampai akhirnya mereka tiba di sebuah istana kuno dari batu pualam yang berkilau. Istana tersebut berdiri di antara pepohonan hijau di samping danau biru. Here the swallow flew down with Thumbelina. Disinilah burung layang-layang tersebut mendarat dengan Thumbelina. He placed her on a broad flower petal, and there, in the middle of the flower, was a little man no bigger than herself. Burung tersebut meletakkan Thumbelina di tengah-tengah kelopak bunga, dan di tengah bunga tersebut ada seorang laki-laki yang kecil yang tidak lebih besar daripada dirinya. He was the king of the spirit of the flower. Dia adalah raja dari roh bunga. Oh my, how handsome he is, Thumbelina thought. Betapa tampannya dia, pikir Thumbelina. And the little king was equally enchanted at the sight of her. Dan raja kecil itu sama-sama terpesona saat melihatnya. He took the crown from his own head and placed it on hers. Dia mengambil mahkota dari kepalanya sendiri dan meletakkan di atas kepala Thumbelina. Then he asked her what her name might be and if she would be his wife. Kemudian dia bertanya siapa namanya dan apakah Thumbelina mau menjadi istrinya.
She knew at once he was the husband for her, so she said yes to the king. Dia langsung tahu dia adalah suaminya, lalu dia mengatakan ya kepada raja tersebut. Then from every flower round about a tiny lady or a gentleman appeared. Kemudian dari setiap bunga di sekitarnya ada seorang wanita dan pria kecil muncul. Each of them brought a gift for the new queen, but her favorite of all was a pair of beautiful wings from a white butterfly. Masing-masing dari mereka membawa hadiah untuk ratu baru, tetapi hadiah terfavorit dari Thumbelina adalah sepasang sayap indah dari kupu-kupu putih. This they fastened to her back so that she could flit with the others from flower to flower. Mereka mengkencangkan sayap kupu-kupu itu ke punggung Thumbelina sehingga dia bisa terbang dengan yang lain dari satu bunga ke bunga lainnya. Such rejoicing as there was then. Keadaan yang sangat penuh sukacita. And the swallow sat in his nest above and sang for their happiness with all his loving heart. Dan burung layang-layang duduk di sarangnya di atas dan penyanyi untuk kebahagiaan mereka dengan penuh suka hati. The end. Hope you guys like the bedtime story. I'll see you in the next book. Have a good night. Don't forget to subscribe, like, share, and comment. Bye-bye.